Odi, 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 odi mensen. Goeiedag, goeiemiddag. Dit is Gino Vient. Mi e kon live na un kamera doro, mi e bari odi ini a nen fu Nana, nen fu Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, pikin fu gron, pikin fu busi, pikin fu liba, pikin fu loktu, pikin fu sabana, e bari odi gi iniwan sama san de a lontu, san e arki tide anga den koko tide. Mi e bari odi, lespeki nanga grani nanga sakafasi, mi e bari odi baka. Dati so, dan mi e bari, dan mi e feliciteri wan brada, ya brada Kenneth Ridewald, san tan bigi yari tide. Kenneth Ridewald, a e tan na New York, wan brada fu mi, wan bun brada fu mi. Mi sabi en omeni yari, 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 yari. Mi no sabi o langa mi sabi a brada disi. Èn a e tapu wan bigi yari tide. Brada Kenneth, teki a dei, mi e feliciteri anga dei. Èn soso lobi, èn soso power, brada. Èn so mi e feliciteri ala sma san ben abi yari tide anga dei san pasa. Mi e feliciteri un tu, lespeki nanga grani. Èn den sma san abi siki, san de a at'oso, san de a oso, mi e wensi un veel beterschap èn un kon esi esi baka na mindri den lobiwan. Den wan san go beri sma, den lobiwan ini den afgelopen dagen anga tide, mi e kondoleri un alamala, lespeki nanga grani anga sakafasi. Dan so mi e bari ala den sma tapu Facebook, YouTube, anga tapu Radio Ga Konfo, mi e bari un odi, lespeki fasi, èn mi e bari den bigisma fu unu, lespeki nanga grani, mi e bari den odi baya, lespeki te na nana, te na tata. Tide a program disi e go over a konfo Aisa. Ma mi wani taigi un alamala taki, brada nanga sisa, mi lobi so fa ala sani e go, fa wi e tan ini a konfo sani, un no meki sma drai un ede, un tan tapu a pasi san wi e waka. A no trobi son leisi a pasi tranga, a no son leisi moro furu a pasi tranga, son leisi a tranga èn dan a de so taki, i de so taki, a dyesi i wani no wan waka pasi san i abi fu waka. Maar mi o taigi un alamala, un tan tapu a pasi bika dati na a pasi san a nana poti gi un alamala tapu a grontapu disi. A no trobi suma na yu, suma de, un alamala tapu a grontapu, un ala libisama, meti, ala sani na san de tapu a grontapu disi. Wi na san a tata poti gi unu, a dati wi abi fu teki, mensen. Èn so un no abi no wan tra fasi, dan wi abi fu teki en leki fa a tata wani, mensen. A de so son leisi taki yu o miti sama san e kari densrefi obiaman anga obia-uma, èn na den sma dati o poti yu tapu a lasi pasi. Bika den o du sani san in werkelijkheid den no mus du, wasi watra san den no mus wasi yu, èn dati o poti yu tapu bruya pasi, dan yu o kon denki taki san, fa mi mus go doro. Mi pai omeni moni, mi du ala sortu sani, ma toch in a einde dan mi no feni noti. Mi no si noti, mi no si wan verandering srefsrefi ini san mi go du, èn a problem san mi ben abi, mi no feni en srefsrefi. Daarom mensen, sabi yusrefi, lobi yusrefi, èn abi bigi vertrouwen ini yusrefi, bika efu yu no abi dati, dan yu abi wan probleem. Yu mus kon sabi suma na yu, pe yu kmopo, èn pe yu, te mi e taki pe yu kmopo, dati taki pe yu mama, yu papa kmopo, èn dan te yu sabi dati, dan yu sabi pe yu kmopo. Efu yu abi problema ini a famiri, anga disi nanga dati no de bun ini a famiri, ma yu leki libisama altijd yu mus suku fu de krin nanga yusrefi, bika efu yu no de krin nanga yusrefi, dan wan sani no de bun nanga yu, omdat sanede, te yu e du konfo sani, yu mus altijd de krin anga yu ati, yu mus de krin anga ala sma, omdat sanede, meeste, ya, ala san mi wani taki, omdat sanede, ini a konfo libi toch, efu yu leki libisama, even mensen, hè. Efu yu leki libisama no abi bribi ini san yu du, san yu e du, dan a no de bun taki yu waka go na wan bonuman taki luku a mus wroko gi yu, mensen. Èn a sani de tu taki libisma e frede son leisi sani. Un no frede sani, omdat sanede, te yu e frede, of te yu no abi vertrouwen tapu wan sma, of te yu no abi vertrouwen tapu yusrefi tu, dan te yu go a wan obiaman of wan obia-uma, waka doro dape, dan efu yu e twijfel toch, mensen, dan a man no o waka, a no o go. Yu no, want yu o sidon fesi a bigi sama, a obia, dan a obia srefi o si srefi taki wan sani no de bun nanga yu, èn o taigi. Daarom a de bigi bigi na ini yu. Efu yu sabi konfo e bari ede na yu ede, dan yu mus sabi taki mi musu waka wan pasi san de gevaarlijk. Yu mus waka voorzichtig, omdat sanede, efu yu meki wan fout ini yusrefi, of yu taki wan sani nanga yu mofo, dan yu kan abi dati a kan pasa. Son leisi sma e prakseri, no, disi no pasa, dati no pasa, nee mensen. Omdat sanede, sma e denki so, o, mi e taki a sani, mi kan taki ala sani nanga mi mofo, a no trobi. Omdat mi wani taki en, omdat mi wani du en, dan mi e du dati. Maar yu sabi a consequentie fu a tan dati na wan bigi problema. Omdat sanede, yu a bigi sma, yu a konfo a lontu, san e arki. Èn yu leki libisama, yu konfo de nanga yu, èn e arki, èn a sma san e taki a bigi taki abra, taki a sani, a sma abi konfo tu, èn a sma konfo e arki tu, èn dan dati kan tyari wan heri dyugudyugu kon, èn son leisi sma e du en moro furu, libisma lobi kosi den pikin, taigi den pikin sani, a sani dati, mi o taigi mensen, te yu du a sani dati, yu mus sabi san yu e du, omdat a sani dati, yu e meki fuka, yu e wisi yu eigi pikin, sondro dati yu sabi. Sondro dati yu sabi, yu e wisi yu pikin. Daarom wan mama, wan papa mus de altijd voorzichtig san den taki nanga den mofo tegenover den pikin. Omdat sanede, a sani dati abi bigi bigi problema later ini a sma dati. Omdat son sma e prakseri, ah, mi o taki a sani, maar te wi e taki wan sani, a no psa direct. A kan teki yari fosi a sani dati go ini werking. Toch, yari. Daarom, libi a tori dati. Efu yu ati bron, just tapu yu mofo. Tan tiri a no don. Dati na a tori. Mi wani taki wan sani dya fosi mi go doro tapu a topic tide, Aisa konfo. Un alamala sabi taki te wan konfo e bari tapu wan libisama, of te wan konfo e de taki tigri, toch, dan yu o sabi a fesi dati konfo e tigri. Want yu o kisi boskopu fu a konfo dati. A no taki yu e waka go na wan presi, dan konfo gewoon bari yu tapu. Nee. Yu o kisi boskopu, yu o si sani, yu o yere sani, èn dati so wan manier yu sabi taki, ei, a konfo disi o bari wan dei tapu mi ede, èn yu mus de ready fu en. Son leisi yu no de ready, ma yu mus de ready fu en te a ten fu en doro. Meestal fa te yu si konfo e bari tapu sma, dan a no de so taki a sma no sabi, of a sma ben sabi. Son leisi a de so taki a sma famiri of a sma srefi no du wan bepaalde sani san a mus ben du, a kisi boskopu ma a no du en. Dan sonten sonten a konfo o kon, dan a konfo o bari tapu a sma. Èn son leisi a de so taki, moro furu a de so taki te yu si konfo e bari tapu sma, son leisi a kan so taki famiri abi sani, èn dan famiri, a konfo sani, a konfo bari tapu a sma dati na wan presi, of ala presi pe yu go konfo e bari tapu e koko. So a tori dati e psa. Mensen tapu Facebook, mi e bari wan bigi odi kon na unu ini a program A Konfo na Wi Sani. Lespeki nanga grani, te na nana, te na tata, ke dyama, mi e bari odi anga tapu Facebook, anga tapu Radio Guya Konfo, mensen. Mensen, Aisa konfo. San na wan Aisa konfo? Wan Aisa konfo na wan konfo san e waka tapu wan papa, wan sneki. wan dagwe. Son leisi a de so taki, kon poti en so, yu abi ala sortu, kon taki en so, mi yere taki ala sortu Aisa, ma san mi sabi, mi o taigi un san mi sabi, mi sabi soso tu Aisa. Mi sabi a Aisa Fodu nanga Aisa. Oké, mensen. Yu abi Aisa Fodu anga Aisa. Ma mi e yere sma e taki abra Bakagoro Aisa, Dyari Aisa, ala sortu sani. Ma mensen, un mus sabi, wan Aisa e tan wan Aisa. A no trobi sortu wan yu abi, a no trobi sortu wan. Maar a bun tu fu sabi pe a kmopo, sortu sei, sortu kondre, te mi e taki kondre, sortu pranasi a bari kmopo kon, èn dan yu bun. Ma meeste geval, mi o taigi wan sani. Den sma san e kisi Aisa, hè. Sonten, sonten den no sabi srefi dati Aisa e bari den kon. Maar a Aisa konfo, toch mensen. Te wi e taki abra Aisa, un mus sabi, wan Aisa na mama, na papa fu ala den konfo. Oké. Sondro teri na Aisa, toch mensen, dan yu no man go fara anga san yu e du. Ma mi o go tapu a pisi fu a Aisa. A srefi tori go doro. Te na Aisa o bari tapu wan sma, èn te a de tapu wan sma, leki fa mi taki a fesi, a sma kan de no sabi. Ma den kenmerken fu wan Aisa, san e gi en asiboi furu, na a bori, nanga krin, nanga nai krosi. A sma no go a skoro srefsrefi fu bori, a no go a skoro fu nai krosi. Neks a no go. Ma a sma e nai krosi so gevaarlijk gi. Kulturu krosi, ala sortu sani. A sma e meki kuku so gevaarlijk gi. Taki yu e skreki. Dan yu srefi e aksi pe yu lei. Dan a sma taki mi no lei, na gewoon a mopo uit. No. Na Aisa. Ma dan a no de so taki na Aisa o bari tapu a sma wan dei. Nee. A Aisa de gewoon nanga a sma, a sma na tata seni a Aisa gi a sma. A no trobi man of a no trobi anga uma. Sonten, sonten, kande a na Aisa bari tapu a sma. Èn son leisi, toch, un mus sabi bun. Te na Aisa e bari yu tapu of a de nanga yu. Te yu e si, yu e nai krosi, yu e du ala sortu sani. Want te yu e nai krosi, te yu e meki kuku, te yu e du ala sortu sani, yu e seri den sani. Dan yu mus sabi leki libisama taki efu mi meki feifi sensi tide, mi mus teki afu sensi, mi e taki afu sensi, a weinig, maar mi e teki afu sensi, dan yu o bai wan dringi, of yu sidon nyan wan switi nyan. Te mi e taki dringi, wan orgeade, wan soft, iniwan dringi san kai ede yu e bai. Ma te yu no e du a sani dati toch, mensen. Want yu mus sabi son leisi yu e kisi boskopu, ma yu no sabi san den boskopu betekent. Dan yu musu sabi te yu e kisi boskopu son leisi, yu abi fu go a libisama go aksi. Toch? Yu abi fu go. Want na Aisa o si taki luku, mi e gi so, mi e gi so, mi e gi so, san yu e gi mi? Toch, san yu e gi mi? Yu e prodo ala sortu sani. Èn son leisi a de so tu taki yu go a wan wenkri, yu e waka strati, yu si wan moi bui, wan moi linga, wan moi keti. Yu e taki, ah no. Den sani dati na a konfo e sori yu fu du dati, fu bai dati gi en poti den skin, fu meki a firi. A no taki yu e pai en. No, no, no. Fu meki a firi switi taki a yu e luku en tu, yu e pori anga en. Toch? Èn son leisi a kan kon so taki a seni wan boskopu kon gi yu anga wan tra sma, taki luku, mi wani so, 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 efu yu kan du en. Want a e aksi anga lespeki fasi yara. Èn no e kon anga, luku wan Aisa, no e kon anga bigibigi sani, no de anga dyugudyugu. Rustig. Den sma dati san Aisa e bari den kon na rustig sma. San Aisa de anga den na rustig sma. Den no de nanga dyugudyugu, gevaarlijk rustig, no de nanga brabari, toch. Dan yu mus du dati fu meki a Naisa firi bun, toch. Son leisi sma e kisi boskopu dan den fergiti. Of dati te wan sani e psa, dan ala sani e go ondersteboven nanga den. Dan plotseling yu e si a sma e du ala sortu sani, e nai, e bori ala sortu sani, ma plotseling a stop, bup. Èn a e du en moro. Plotseling a stop. A firi no, bika luku, mi o taigi wan sani, bori, toch, meki kuku krin oso na firi. Efu a firi no de nanga yu, a lobi no de nanga yu, yu no man du en. Yu mus man lobi en. Èn dan efu a lobi dati gwe, yu no man du noti. A so a e kon so tapu, te na a bigisma di sori wan sani fu du, dan yu no e du en, dan a heri firi, a heri lobi, a lobi siki san a e gi yu, a krakti, a sabi fu du den sani disi wan. Den sma disi kan snapu gewoon, den si wan, den luku go a wan wiki, den si wan sani, den go a oso, den brrr, den nai en poti. Mi sabi sma san e du dati. Gewoon. A sma e nai a krosi gi en, brrr. A sma taki o meki so wan nyanyan, meki a nyan so, brrr. Na konfo gi a sabi. Daarom mi e taki altijd tu mensen taki, iniwan konfo, pardon, iniwan konfo abi en sabi. Iniwan obia abi en sabi. Iniwan bakru abi en sani. Na Aisa, a disi na en sabi san a e gi abra gi en, gi en asiboi. Ma a de so tu taki son sma e teki en law. Den taki, ah, you know, na mi, a de na mi, ini mi, ini den no e span, den no e, you know. Dan bakaten yu e si san e psa nanga den, dan den aksi den, ei, san e psa? Dan den srefi no sabi, omdat san ede, den no poti a ai, den no e denki taki, yo, ala den sani disi mi e du so, no mi sabi, bigi sani. Omdat san ede, son sma, libisma, altijd e denki taki ala sani e kon gewoon. No, ala sani no e kon gewoon. Wan oorzaak de altijd a wan presi dati a sani e psa. Èn libisma no e go na den srefi go denki taki luku, konfo de. A geestelijke wereld e bestaan. Omdat wan lo sma no e sabi, no e wani go na geestelijke a pasi dati. Den e lon altijd go na wan tra pasi san a no fu den. A geestelijke wereld a no fu mi, a no fu oso den blaka buba, den Sneisi, a de ala sma tapu a grontapu. A geestelijke wereld. Wi e libi ini en. Dan a de altijd bun fu go, yu de ini a geestelijke wereld, yu sabi, winsi yu no wani sabi ala, want yu no man sabi ala, yu no man sabi afu, yu man sabi pikinso, omdat san ede, a geestelijke wereld bigi. A bigi, a bigi, a bigi. Mensen. Maar un mus sabi go altijd ini a geestelijke wereld. Ma no taki te yu futu e hati, dan yu taki ai, na wan sma du mi. Nee, mensen. Te wan sani e mopo srefi, e gi yusrefi fu du, yu mus taki grani. Yu mus gi grani. Te yu e gi grani, grani o gi yu baka. A Aisa, dan mensen, leki fa mi taki, e bari tapu wan, e waka anga wan papagado, wan sneki, wan dagwe. Toch? Aisa, a konfo dati, a lobi tyari boskopu. A lobi tyari boskopu. Sonten yu kan si en ini yu dren, te den tyari waka, te a tyari waka. Yu o si en o tyari go sori wan lo sani san abi kopro begi, gowtu keti, gowtu lingi, ala sani o sori, ala den gudu fu en o sori. Ma a no de so taki yu o kon gudu, mensen. Nei. Taki yu o abi ala den sani dati. Na sori a e sori fa a libi fu en de, fa ala sani e waka. Son sma e prakseri taki na gudu den kon gudu so. Nei, mensen. Na a sabi san a e sori yu, a dati. Yu sabi toch? Na dati a e sori yu. Ma vele mensen, wan lo sma e denki taki mi o kon doro so. Nee. No. A kan de, maar no waka nanga denki dati. Want te yu e waka nanga denki taki yu o kon gudu, yu abi grontapu sani, dan yu e program yu ede fu doro dape, èn te yu no e doro dape, yu no man doro dape, dan yu o kisi atibron. Ma yu no kisi atibron, mensen. Want na grontapu sani. Ala sani e tan, yu e gwe. A buba fu yu e gwe, yu e go a sabana, a yorka fu yu. Mensen. Aisa fodu, mi e taki Aisa fodu, dati na wan Aisa waka nanga wan fodu. Ma wi o go doro, want na a sem, na Aisa fodu nanga Aisa, na a sem te yu si den dansi, a sem fasi den dansi. Mensen. Ma wi o go doro nanga na Aisa fodu tori. A Aisa, sonten, sonten, te a de, èn a e kisi atibron e sera. Son leisi te a e kisi atibron na, te a waka ini a oso fu en, a si en oso doti disi dati, a no man nanga doti. Klagen, takitaki, na Aisa. Lobi pikin. Aisa dape. Daarom a de echte dati un musu teri na mama disi. Kari en nen, teri en. Taki grantangi fu abra ala sani. Taki en, mi mama, mi na yu pikin. Ma ya, yu de voorzichtig son leisi te yu go a presi, te yu si wan Aisa e dansi, omdat zij de, yu abi a tyiman san a e lobi prei fu Aisa tu. Te yu si wan Aisa e dansi, a e dansi altijd rustig. Altijd a e dansi rustig. A no danga, a no e bari. Leki fa son konfo te den kon den bari. No, te a kon yu si a waka dansi, bigin dansi. A poti en anu na en baka, dan a e dansi. Rustig, srafi. Sonten, sonten yu kan si wan, leki fa mi taki a fesi, yu si wan bakru e kon e dansi, e seki ala sani, du a, no. Aisa danga rustig, a e dansi rustig. Heel rustig, heel mooi. Te a de fu taki, a e taki. Èn sonten, sonten, te sowan Aisa, a no sonten, te yu si wan Aisa bari, a kon, te mi e taki bari, te a kon tapu, kon taki a koko, te a kon dansi. Of winsi a kon na koko, un no meki a snapu gewoon. Un no meki a snapu, un no meki a waka gewoon. Un go na en, un brasa en. Un brasa en. Un gi en pikin watra. Want mi si sani pe Aisa bari, den no wan famiri no go brasa sani, kande wan tu go. Dan ala trawan e sidon. Nei mensen, na Aisa, te yu si a kon a kondre, brasa en hori. Kari a famiri kon, famiri un kon luku disi na a Aisa. Wan fu den Aisa, bika yu no abi wan Aisa ini a famiri, ini wan famiri bere. Wan no de. Yu kan abi wan san abi pikin, tu, dri, fo. Ma te yu si go a presi, yu go a famiri presi, mi e taki famiri sani, te yu go a famiri presi, dan a bevestig taki ai, dati na wan Aisa fu a famiri, dan un mus go brasa en. Un go teri en, omdat te un no teri en, o teki mandi. Aisa altijd lobi sori den asiboi taki den lobi en bui, zilver, gowtu. Den lobi den keti, umasma, yeslinga. A den sani dati a lobi. Na odi disi, na Aisa disi lobi gowtu. Moro furu a gowtu a lobi. A lobi tai en ede nanga nisa. A lobi weri en pangi. Te yu si den sma disi san e bori, san e nai krosi, altijd yu o si den abi wan anisa tapu den ede, of yu abi, yu o si abi wan pangi na en skin, a weri wan pangi te yu du en wroko. Altijd. Of a weri a furu dragt fu en, a weri furu en Afrikan krosi, da yu e si ede, a tai en ede, umasma tai en ede, manengre tai den ede tu. Yu sabi toch. Fosi bun langa ten, of mi no sabi efu den taki en altijd, no, te nanga now ete, den man taki, den manengre san e kisi Aisa na homofiel, ma a tori dati a wan lei tori. A wan lei tori, a no tru. Mi taigi un plein, mi dyaso de. Wan Aisa e bari mi koko, ma ik ben geen homofiel. Mi lobi umasma. Daarom son leisi sma, mi e taki altijd, na ape de furu ini a kulturu. Veel, veel na ape de. Omdat zij de sma e yere trawan taki, of sma yere wan, a go na wan presi, dan a si wan manengre, dan a man dati kande na wan homofiel, dan direct ai. A man e kisi wan, a bari na a man koko, a e direct a homofiel. Nee mensen, het is niet waar. Wi sa furu manengre san e bori, san lobi bori, san lobi krin, san de altijd netjes. Den man no homofiel. Daarom, un mus de voorzichtig san wi e taki nanga mofo. Un no mus na ape. Na ape no bun. En altijd go du onderzoek. Leki fa mi taki de, tapu, taki abra Aisa, un go du onderzoek tu. Un meki un huiswerk, go du onderzoek. Efu un go na wan bonuman, bonuman taki yu e kisi wan Aisa e bari yu koko, mi taigi a man taki. Yu sabi toch. Ma meeste geval, toch, Aisa no e bari gemakkelijk kon tapu sma. Efu yu o go seti yusrefi, toch, sreka yusrefi, a no vertrouw wan obiaman. Ma kon yu go, yu wani sreka yusrefi, yu wani luku, yu wani poti den konfo na a fasi, yu wani gi den watra, yu wani gi den tangi. Toch? Dan a obiaman taki yu e kisi wan Aisa. A kan de tru, a kan no de tru. A kan de a kon, ma moro furu son leisi a no e kon. Aisa no e kon. Tenzij taki yu o gi wan kratafra, dan kande tapu a dei dati, a dei fosi yu wasi, dan kande a bari kon te yu o wasi. Dan a kon. Ma meeste geval, son leisi a Aisa no e kon. Omdat zij de, a Aisa no abi furu. A Aisa no e wroko. Aisa no e wroko. Aisa e gi boskopu, leki fa kabra e gi boskopu. E gi boskopu furu. Toch mensen, e tyari sani kon. Tyari go na presi, tyari go si sani. Warskow yu. Furu e warskow yu. You know, taki hei, luku bun. Of kande yu presi doti of san so. Son leisi yu o denki taki na a papa gado, a fodu. No, na Aisa. Son leisi e sori dati. Omdat zij de, den alamala e waka tapu wan tapu wesneki. Dan yu abi a sani disi taki, disi e tyari kon, dati e tyari kon. Èn son leisi te yu meki a mandi, dan yu o kon ini a boskopu fu yu, yu e tyari go sori wan tori, Dan o waarschuw yu taki luku, mi taigi yu so wan sani wan leisi kba, disi na tweede leisi. No meki a derde leisi psa. O piki. Èn altijd te yu o si en, yu o si en leki wan umasma. Son leisi a dyesi na wan sma ini yu famiri, wan tante yu si. Yu mi si mi tante so, mi tante so. Kon taigi mi so wan sani. Ma no yu tante. Na Aisa. Na Aisa. Aisa no abi furu. Son leisi sma e taki, a no kon taki a sani so. A no taki altijd a de so te wan konfo e bari koko of tu dri konfo taki yu abi fu prei gi den. No, den no e aksi a sani dati. Den kan aksi a sani dati, ma a no altijd a de so. A no altijd. Son leisi a e mopo na yusrefi san yu wani gi den. Want son leisi den man e aksi, a mus kon uit yusrefi taki ba, mi abi so furu, mi meki so furu, mi koloku ben de so moi, ala sani waka switi nanga mi, mi e sidon moi tapu mi futu, you know. Kon mi abi wan prei. Kon mi prei. Wan prisiri prei. Kon mi abi dati. Ma kande son leisi a sori taki luku, mi wani wan prei. Èn son leisi a de so tu taki wan konfo nomo kan kon taki a wani wan prei. Ma yu mus sabi, yu koni ini a tori disi, want te yu no koni, den go, den taki mi o gi Apuku kon aksi mi wan prei, dan mi o gi a fu Apuku, mi o gi wan Apuku prei. Nee mensen, no du en noiti. No du en noiti. Noiti prei gi wan konfo. Efu wan konfo aksi, dan te a prei de, a prei poti en go stem nanga den pokuman. Den altijd e taigi den man luku, fa a konfo disi yu abi prei moro furu. Ma yu mus prei ala sma. Wi e taki en na fesi wan leisi, wan, ini tapu wan den show, wan fu den program taki, efu yu prei gi wan konfo, toch mensen, dan yu abi probleem later. Yu abi probleem later anga den trawan san de. Dan den alamala o kon aksi taki, ei, yu prei gi dati. San yu psa anga mi? Aisa no e aksi prei. Aisa lobi prisiri. Ma a no kon aksi fu prei gi en. No. Fa wan Aisa e prisiri, mi o taigi mensen. Toch? Fa a e prisiri. Te a e bori, te a e krin, te a e nai krosi. Yu luku ala den sma san e bori, altijd den e singi. Altijd den wan sani, ala tijd den e singi, ala tijd. Boka e kari ede. Èn a moi fasi fa wan Aisa e prisiri. Te a de wawan, den e prei poku, den e dansi. A so wan Aisa e prisiri. Èn so meeste konfo e prisiri, mensen. A no taki dati yu abi go teki wan band, kari sma kon. Ya. Yu mag dati tu. Ma son leisi den konfo no abi dati fanowdu, no wani dati. Den wan prisiri, den na den fasi, den wan, of den pikin de a lontu, a masra de a lontu, dan den e prei poku, dan den e dansi. Dan a ben pikin dringi, en gigilet, en anisette, dan den e prisiri. Èn Aisa lobi switi dringi. Den no e dringi tranga sopi. Den lobi den switi dringi. Dan mi e taki toch, safu. Safu, a konfo disi. A konfo disi na wan fala konfo fu a de nanga altijd respeki. Altijd a waka miti yu, anga soso lespeki a waka miti yu. Soso lespeki. Winsi fa yu bigi, winsi fa yu de, na Aisa disi altijd a e kon. A e kon lespeki. Winsi fa a bigi moro yu, a sabi furu. A sabi taki yu mus gi en grani ini wan fasi, a no sa trobi fa a de. Ma altijd a o waka kon na yu fesi, te a waka kon na yu fesi, a o gi grani. Bika a sa a de. Èn a e aksi grani fu yu, ma a o gi grani. Èn yu mus luku bun son leisi, winsi a abi leti, a o gi yu grani, a o gi leti. Bika a no de nanga trobi. A de nanga safu. Ma a no taki dati a e frede gi yu. A no taki taki a no wani meki yu mandi. No. Na so a de. Te yu e si wan libisama so waka yu tapu kon, gi en grani. Gi en lespeki. Winsi yu no mag a sma of wat, ma gi en grani. Den sma disi san na Aisa dyodyo den, e bari den konfo of de nanga den. Zeer zelden yu o si taki den o waka kon ini wan tori, wan trobi. Altijd yu o si den, te wan trobi de, den o suku fu kowru na a trobi. Altijd. Omdat san ede, a so a de. So na konfo disi de. Luku, yu mus si en leki wan mama. A no leki yu mus si en na wan mama. Ma yu mus si en leki yu mama. Winsi yu abi fowtu, a mama o sidon o gi leti. Winsi fa a mama ati bron na yu tapu, a o lafu nanga yu. A no ala mama de so yara. Ma na den wan san Aisa de nanga den. Den sma disi altijd lobi den pikin te dede. Iniwan mama lobi en pikin. A no alamala, kon mi taki, a no ala mama lobi den pikin. Mi o taki en krin. A no ala mama lobi den pikin. Ma den wan san Aisa de nanga den, yu o si den, winsi den pikin e du law sani, san, den o hori den pikin, prasa den pikin, taki nanga den pikin. Omdati na so Aisa de, a lobi en pikin gevaarlijk. Yu luku den sma san e kisi Aisa, den lobi pikin, ala den supporter e gi den pikin disi, den e pori den pikin gevaarlijk. Winsi, mi o gi wan voorbeeld. Winsi, kon taki yu abi pikin toch, dan yu nicht of yu tante disi, Aisa de nanga en. Te a kon, a e tyari disi gi den pikin, a e tyari dati gi den pikin, te a kon luku yu, a e tyari ala sortu sani gi den pikin. No teki mandi, taki a e suku teki presi. Wan son sma, no, den sma e denki taki, yo, a sma disi wani teki mi, teki den pikin abra fu mi. Nee, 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 helemaal niet. Na a konfo san de nanga en. A e prisiri te a e si pikin-nengre, a no abi trobi winsi na en laste moni. A o gi a pikin. Na so a sma, na so Aisa de. Leki fa mi taki, efu yu go na obiaman, toch, dan obia taigi yu taki a kisi wan, yu Aisa e bari yu koko. No go dyugudyugu, libi en na a fasi so. Solanga na Aisa no kon taigi yu taki luku, mi wani wan nyanyan, yu kan abi wan tafra gi mi. Of yu kan wasi mi, wasi a skin. Dan sonten sonten a o taigi yu precies san nanga san fa a wani wasi. Te u wasi en. Mi o gi wan, a moro switi wasi fu wan Aisa. San a lobi, gevaarlijk, na wan champagne. Teki a champagne, dan yu wasi srefi. Dan na a moro switi fu en, a champagne. Dati na en sani. A e wasi watra, ma a dringi dati lobi wasi nanga en. Mi no sabi san ede, ma na dati a lobi. A lobi dringi en tu. A no wan tranga wan, wan safu wan, wan switi wan. A lobi dringi en. Te a de so, dan a e dringi en champagne of a e dringi en wini. Un alamala sabi a kuku fu en na fa den e kari en, fiadu. Èn wan sma san e kisi wan aisa lobi meki a kuku dati. Èn den sma dati a master. Ma mi a no master, mi no sabi meki en. Dus mi si wan sma, mi si wan sma meki en, mi o man bigin meki en, ma mi no e proberi fu meki en. Mi no de ini a kuku sani. Ma den sma san yu e si e meki a fiado, meeste fu den na aisa de nanga den. Omdati dati na wan kuku san a sma dati lobi falek. A fiado. A no ala sma aisa e bari den koko. Zeer zelden aisa e bari tapu sma. Ma ini famiri yu abi aisa, kon poti en ini wan bere, yu abi aisa. Yu abi wan, yu abi tu, yu abi dri. Yu abi wan lo kande, ma ini wan bere abi en. Ini wan bere abi, ini wan konfo, kon poti en so direct gi un alamala. A no taki wan bere no abi disi, no abi dati, no, ini wan bere abi ala konfo. Te mi e taki ala konfo, ala konfo san de ini wan bere abi. Pranasi. Sonten, sonten den no e bari tapu sama. Sonten, sonten den de a posu. Bika den no feni a juiste sma. Aisa no feni a juiste sma fu seni a konfo dati kon na den. Da a konfo dati go a posu. Te a posu. Sonten, sonten un sabi son leisi. Omen yari yari. Konfo, wan konfo san ben de yari yari, te a konfo bari. A generasi san a konfo ben bari a ten dati, alamala dede. Da te a konfo dati bari kon, no wan sma no sabi en. Ma yu sabi, konfo te den bari, den bigisma ini a pranasi sabi precies taki ya, konfo dati un sabi, a want a konfo dati ben bari tapu sowan sma, sowan sma, sowan sma un ben yere. Sonten aisa no e bari, den fan taki sonten aisa no e bari srefsrefi. A de gewoon anga sma. Tenzij wan famiri prei de, te mi taki famiri, wan pranasi of wan neef of wan tante gi wan prei, da a sma san a aisa e bari na en tapu, dan yu si a aisa doro. Dan ala sma e skreki. Ala sma e skreki. Den taki fa, son leisi yu abi dyaru, son leisi a trobi e sa direct. Want den taki yo, fa a aisa kan bari tapu a sma dati. Aisa mus ben bari tapu mi, omdat na mi, mi so, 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 mi de ini a kulturu moro furu, mi de ini a konfo sani moro furu, mi e wasi watra, mi e disi, ala so, a srefi a go bari tapu a sma. Enzo, a no pe yu wani na a konfo e go. Na pe Nana taki a konfo e go, a dape a e go. Èn san mi e taki dati un sabi a sani disi. Trobi e psa fu Aisa bere. Te Aisa de, trobi e psa gevaarlijk. Bigi taki ala. Fyofyo e meki, konukunu e meki, wisi e wisi. Omdat san ede, a no ben bari tapu a sma dati. Ma libisma, wan lo libisma abi a denki disi taki toch. Te, kon taki, mi o gi wan voorbeeld, kon taki, te mi papa, kon taki mi papa sa go a sabana kaba. Wan obia ben bari na en tapu. Dan te mi, leki fa mi papa go a sabana, dan mi o taki, ai, a konfo dati mu bari na mi tapu, obia dati mu bari na mi tapu. Nee, mi e taki so. Èn a e go so. Èn a e go so, mi ben taki en kaba, efu a wan sweri dati yu famiri, yu papa go meki, dan a o abi en fosi a dede kai yu. Ma te a Nana Tata taki en, a man seni en kon, en seni en kon gi a papa. Na a sani dati no e kai yu bra. A kan de so, ma a de 99% dati a no e kon na yu. 99% a no e kai yu srefsrefi. Wan lo sma lobi taki taki ai, na konfo fu mi papa of mi granmama e bari a mi tapu. Of dati den sabi a granmama fu a granpapa wan disi, den sabi a konfo, sabi a ben de, pardon, ben wroko, ben du ala sortu sani. Dan wan konfo e bari na en tapu, dan yu taki ai, na a konfo dati. Efu na wan sani san yu papa fu yu granmama fu yu suma go teki, dat is mogelijk. Dat is 99% mogelijk. Maar efu na sani san na dati kon, nee mensen. En e go so. Nee. En e pasa. Srefsrefi. Winsi mi omu, leki fa den omu fu mi ben wroko, ben abi obia. Dan den obia san den ben abi, toch, a no obia dati mi abi. Nee. A no den obia dati mi abi. A no obia dati mi abi. A obia na na tata e bepaal. Na Aisa e go pe a nana tata taki dape yu mus go, a dape e go. A san e wroko, a no e wroko taki de mens, a libisma e bepaal. Èn un no mus go dyarusu. Want a no taki te a Aisa e bari tapu a sma dati na en abi a Aisa. No, a no en abi a Aisa. A Aisa na famiri abi en. Leki a obia fu mi, a no mi abi en. No, famiri fi en, bere, kowna, para, abi na obia disi san e bari a mi koko. A no fu mi, mi e tyari en. Èn nanga ala sma san de a lontu, na wi abi en tu. A man no fu mi, na wi abi en. A de fu yepi un alamala. A no taki mi o go taki mi o yepi soso a sma dati, soso mi famiri, soso disi, nee. A obia disi na fu alamala, un mag sabi tide. Na fu alamala, un kan meki gebruik fu en. Un no meki te gebruik fu en, want dati a piki mi, un no meki te gebruik fu en. Ma un kan gebruik en, omdati na tata seni en kon fu poti den wan san no sabi fu go tapu a pasi, èn sabi fa den mu waka èn libi nanga den konfo. Want na dati na obiaman, a obiaman o sori yu. Wantu sani, o no sori ala sani, want na a konfo o musu man sori yu tu. Ma a obiaman o sori bepaalde sani san mus pasa. Dati na a wroko fu wan obiaman. O poti tapu a pasi. A pasi san yu abi waka. Odi, odi, anga den sma tapu Facebook, san kon pasi ini a program Akonfo na wi sani, tapu YouTube, anga tapu Radio Gwe Akonfo. Leki fa mi taki, na a prei fu te yu go da yu si Aisa bari tapu wan sma ini a bere da yu abi dyugudyugu a e pasa. Ma sonten tutu, a de so tu taki, a sma san Aisa bari na en tapu, a sma no sabi noiti dati wan Aisa de nanga en. A sma srefi e bewonder taki, ei. Na wan Aisa bari a mi tapu. Ma da yu abi tra sma dape ini a presi san de nanga prakseri, don prakseri ini den ede taki fa a sani disi de mogelijk. A no Aisa wan sani disi e psa. Wan lo konfo. Bigi dyarusu e psa. Bigi dyarusu e psa. Fa a kan? Hm? A loni loni. Fa a kan tapu a loni? Da mi de so. Mi, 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 mi. Yu e yere to, yu e yere taki, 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 taki. Hoe is het mogelijk? Yu na disi, yu na dati. Fa a kon yu de na disi? Na soso law, den ede no e wroko bun. Efu den go sidon rustig, e denki san e psa, èn sabi fa sani e psa, den no opo den mofo taki den nonsens disi. Want na puur rommel. Puur rommel. Èn san yu o dyarusu fu san? Fu san yu o dyarusu? Omdat a konfo of a obia e bari tapu yu neef of tapu yu tante of tapu yu omu of tapu yu p'pa, wie dan ook. Yu no mus dyarusu. Yu no mus dyarusu. Yu mus breiti, yu mus brasa a sma taki ai boi. Tangi, tangi, tangi. Yu sabi toch, dati a de na yu, dati mi kan kai yu, mi sabi pe mi kan waka doro now te mi abi wan probleem. Of te wan sani, mi dangra, mi no sabi, mi no man sabi uitweg, mi kan kon. Ma libisma no e prakseri a sani dati taki. No, den wani taki a sani mus de na den. Ma den no du bun nanga sani. Helemaal niet. Daarom yu e si taki son sma e lon go a obiaman, e go du, e go suku sani san den no mus suku. Den waka pasi san den no mus waka pasi. Want luku, Anana Tata e meki yu waka wan pasi. Ma yu sabi a wan pasi san Anana poti yu fu waka, toch? A abi wan lo zijsteken, toch? Wan lo sei pasi de, toch? Wan lo sei pasi. Dan efu yu wani kan go, mus opo tapu a pasi san Anana taki yu mus waka. Den prakseri na pasi san yu o go, a san pasi san yu o go, san yu o go miti dape. Dan un mus sabi taki yu e waka verkeerd. Yu e go na wan verkeerd pasi, yu e si a sani verkeerd. Un no mus si a sani verkeerd, un mus taki grani, taki Anana Tata grani, taki a tapu na a sma dati abi sani e bari, èn taki un kan meki gebruik fu en. Daarom Aisa na wan konfo san te a e bari tapu yu, yu abi en kba ini en, mi no abi taki taki yu abi presi krin disi dati, want a de ini kba. A de ini kba, ma wan sma san e libi anga wan sma san Aisa de na en, un no mus taki taki a sma disi krin tumsi, a sma disi, a sma, no, no, no. A no so. Un mus libi a sma. A so a de fu en. Want ya, yu e yere furu, a sma de so krin, a sma lobi krin, a sma de so netjes, a sma de so disi, disi no mag de so, dati, yu no sabi san de ini en. Dan moet je lucht in je komen, kon bron ini yu ede taki, hei, wakti. Wan Aisa kan de, wan konfo de na a sma disi, a daarom a sma disi de so. Èn un sabi den sma disi noiti abi bigi fasi, toch. Den sma san Aisa de nanga den, den no abi bigi fasi, den de altijd gewoon. Te yu si en, a de altijd, noiti a de nanga no wan dyugudyugu, no wan opschuif, kon poti opschuif, so den fu taki taki opschuif, te a si en bronskrijti, of a no wani taki nanga en, no, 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 no. Den sma disi altijd de vriendelijk. Vriendelijk en altijd den e lafu. So yu si kan de, den abi wan dei taki, you know, maar meeste geval, mi lobi nummer toch. 90% disi, of 95%, den sma disi altijd lafu. Altijd den e lafu. Den mi waka miti den e lafu. Fosi den doro den e lafu. Kande a heri atibron san yu ben abi, te a sma disi waka, atibron fu yu e gwe direct, fu yu aksi en, ei, sma, mi atibron, fa mi ati gwe so snel? Na fasi fasi mi e waka kai tapu. Yu sabi toch? Dan heri ati fu yu e gwe, ala denki, law denki san ben abi ini ede, gwe. Omdat a sma disi abi wan, a bigi sma disi abi wan gave fu soso prisiri. Prisiri. You know, a so a de. Un no neem en kwalijk, un no libi a libisma kwalijk, ma na so na konfo san e waka nanga en de so, mensen. En den sma disi, mensen, soso lobi, soso lobi, soso lobi, soso lobi. No wan tra fasi, no wan tra fasi, na soso lobi. Daarom te yu si den sma disi, brasa den altijd. Gi den wan brasa, taki baa gi wan brasa. Yu e brasa den sma disi. A no fu wan fasi. Ma soso fu a nana e gi a man. Soso fu lobi yu e brasa a sma disi. Yu sabi toch. Sonten, sonten efu yu si wan sani san yu denki a sma o lobi, just tyari go gi en. Taki baa, luku. Wan sonten, sonten a de so taki yu waka go na a sma, den sma si yu, dan a sma taki: Yu sidon nanga wan problem. A problem disi na so, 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 so. Dan a sma e losi yu problem op. Fu san a sma e taigi yu, so wan sani, so wan sani, du wan sani, e si a problem fu yu losi op. Na a sani. A no trobi fa yu bigi, a sma disi lobi iniwan sama. A kan de wan pikinnengre, wan bigisma, a lobi sama. A lobi sama gevaarlijk. Omdati na so a konfo disi de. Na den eigenschappen fu a konfo disi. Tra konfo abi tra eigenschappen. Trawan de anga lo sani. Yu sabi toch. Efu yu meki wan lo, a kan naki trowe. Ma a sma disi, disi na wan fu den srafi, srafi. Na wan srafi, na wan rustig konfo. Èn a de anga soso lobi. Furu bongo bongo, furu sani no de fu a Aisa disi fu taki. Nee. Fu poti en na bangi, fu poti en na fasi, furu no de. Mensen. Omdati a no wani furu, a no wani furu sani. A no de anga dyugudyugu, a no de anga lawlaw. En switi, en breiti, en blijdschap na fu bori, èn te a bori, a lobi si sma nyan. Kande fosi a nyan, a e gi wan ala sma tapu e nyan, dan a o go nyan lasi. Dan un denki, dan o moi fa a sori disi fa a sma, a konfo disi. A konfo disi te a bori, toch? Dan kande a fergiti bena te a nyan. A so gevaarlijk. Fa a lobi sama. Fa a lobi san e du. A so na Aisa disi de. A lobi si sma nyan. A lobi si sma te den nyan den e firi switi. Den taki a nyan switi. Te den nyan den kuku, den taki a nyan kuku switi. Te den tyari nyan krosi gi yu, den lobi taki a nyan krosi so moi. Yu taki ai, tangi, tangi, a krosi de moi, na mi si. Dan so a Aisa disi, a bigisma disi, a e breiti ini ensrefi. Dan mi taki, na den sani san a lobi a e du, na dati ala. So Aisa srefi no e aksi no wan gudu. A gudu fu en na, a e si sma e lafu, a e si sma e breiti. Dati na a sani fu en. Dati na a heri sani fu en. You know. Daarom mi o taki wan sani. Te wi e go a bonuman, no meki den sma law yu no. Èn de voorzichtig te wan sma e kon taigi yu taki na sowan konfo yu abi, na sowan konfo e bari koko. Dan te den taki a ben anga seibi, den kari ben anga seibi konfo gi yu, of aiti konfo gi yu. Dan te wan, te yu go a obiaman, a man taigi yu taki yu abi feifi, siksi, seibi konfo, dan a ten bari, oh. Wan sani mi e taigi a sani dati, wan obia, meeste geval o si wan, tu, dri. Of kan a si fo, ma meeste geval o si den wan san kon a fesi, a meeste geval na wan of tu of dri e kon a fesi. Èn efu a de na, efu a wan obia, dan o si a obia direct. Dan kande a si wan, meeste geval yu o si, yu o si. So a de verschil, a verschil san o kon a fesi, want na san o waka kon tapu yu. Ma noiti a o bari feifi konfo, siksi konfo e bari tapu. No, no, no. Na te a si den man e du den sani, na law a man e suku yu law yu, meki yu denki o bigi yu de. Ma kande yu no bigi. Kande, te mi e taki bigi, kande yu no abi someni konfo e bari koko. Kande den de, ma den no o opo a postu kon. Want mi e taigi wan sani, te konfo de anga yu, a de so taki konfo o waka miti yu, ma kande tu nomo o waka miti yu. Ma ini a laatste staat, laatste, omeni yari later, dan trawan waka kon na yu. Dan te yu go sidon te wan obia, dan obia si wan of tu nomo. Yu no mu teki mandi. Yu no mu go taki a obia no doro. Yu no mu go taki a man disi no sabi neks, a no sabi san a e taki. No, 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 mensen. Yu mus de tevreden san a man taigi yu. Èn yu go nanga krin ati tu, yu no go nanga law denki dan na a man. Taki wan o yere en sani. No. Yu go nanga gewoon ede, nanga gewoon ede fa yu ede opo mamanten a so yu waka doro na obiaman. Yu no go denki taki yu wani yere omen konfo, omdat sanede, leki fa mi taki a fesi, yu tanta of omu of disi dati ben abi obianen, dan yu denki taki te yu go na obiaman, dan a man o kon taigi taki yu e kisi wan, wan obia e kisi yu. Dan a man o taigi taki yu a kromanti, yu a puku, yu a dyumakama, yu a bakru, yu a disi, yu a dati. Nee mensen. Yu mu sabi, kande a man yere taigi yu taki, ei, san mi e si now, mi e si wan kromanti. A kromanti na fu sosei sosei. O mi e si wan ingi tu, na soso. O, wakti, mi e si wan bakru. Yu abi wan famiri problem. Dan a tan dape, tan tiri dape direct. Ma te man taigi yu taki yu abi bakru, yu abi yorka, yu abi disi, yu abi dati, yu ala sani. Mensen, a betre yu taigi a man taki ai tangi, ai tangi fu yu sani, a bun, ma e gwe. Omdati te a man taigi yu dati, te a man naki yu a prijs so, dan a man o taigi yu taki a man wasi yu ala den konfo tu. A man wasi yu ala konfo, ala den wasi, ala den konfo abi wan bedrag. Na so den man e meki den moni. Daarom a de verstandig san mi o gi unu tide doro taki, no go anga bigi optimistic. Mi e taki no go anga bigi denki taki yu o yere omen konfo yu abi. Go na obiaman èn taki san yu problema de, taki san yu e si, taigi en san yu e si, san yu e dren, dati na moro belangrijk sani. Yu no fu denki taki te wi go na obiaman, dan wan obiaman o luku yu, dan o taki, o spitro gi. Son obia de, fosi yu doro a sabi yu e kon, èn fa yu doro o taigi yu taki direct, bab, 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 na gi en. Ma son obia de, te yu doro na en fesi, leki mi, mi o taki en plen. Yu á taigi mi wan sani, mi no o kon taigi yu direct, bla, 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 bla. Son leisi a kan, mi e bari trowe gi yu direct. Maar a no taki dati na obia fu mi no sabi san yu e kon na mi. A obia sabi. Want a obia de na dungru toch. A obia sabi san yu waka doro en. Ma a obia wani yere fu yu eigi mofo san yu waka doro na en fesi. Meki yu taigi en. Ma a obia sabi san e pasa anga yu. Ma son sma e denki taki te den go fesi wan obia, of kande den go wan presi kaba, dan yu na kande a derde obiaman san den kon, of a vierde obiaman, dan kande di den doro na wan obiaman, dan obia spitro yu taki so, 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 so. A trawan spitro so, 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 lati opo en mofo taki. Te yu doro na mi now, den o prakseri taki na a sem sani mi kon du tu. Nee, a no e go so, mi o taigi yu plen, a no e go so. Mi no kon spitro gi yu. Mi no kon. A no taki a so na obia fu mi e wroko. A so a obia fu mi e wroko. Yu abi fu taigi en. Leki fa mi taki, son leisi a kan trowe gi yu gewoon. Maar a switi te a wani yere yu mofo srefi. So, mensen, disi ben de a tori fu san na wan aisa. Na wan aisa, na wan konfo san te yu si en, te yu miti en, te yu si a bari ini yu famiri, te mi e taki famiri, omdat sanede, yu abi konfo, yu abi, kon poti en plei, bakru lobi plei gi aisa tu. Dan, èn fu sabi, yu kan sabi precies te wan bakru e plei gi wan aisa tu, mensen, mi o gi en even snel. A man o kon, a man o dansi. Kande a man e dansi bijna, ma yu mus luku en futu bun fa a e dansi tu, want a o plan so ala nonsens. Dan a o kon taki anga yu. Dan a o kon taki tu, a o plei takiman tu. Ma dan yu mus arki fa a e taki. Yu mus arki fa a e taki, sortu tongo a e taki, san a e taki. Ya toch. Yu mus luku fa a e taki èn fa a e tyari den wortu. A e sa taki gewoon nengre krioro. Want te a man dati e kon, a man kan taki wan tongo san srefi yu denki taki ai na aisa. O du ala sani, o waka rustig, o suku wan tiki, kande a waka wan tiki, ala so sani o du op, o du wan lo. Di un prakseri taki aina dei, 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 dei. Wan echte obiaman, toch? Te mi e taki wan echte obiaman, ma obia san de a bangi. Te a miti wan bakru, te a si wan bakru, a sabi precies a wan bakru. A sabi precies, o si en direct. O si direct taki no, disi a wan bakru. A no trobi san ede, a no trobi sortu tongo e taki. A kan taki Kromanti, a taki Apuku, a kan taki Ingi tongo, ala sani, yu o sabi precies. A bakru fu a obiaman o bari direct kon tu. A o kon a doro direct. A bakru o doro direct. Brr. Dan un sori en taki luku, mi a bakru tu. No prei komedi. Daarom mi e taki, te yu brasa wan konfo, meki sabi taki yu de a wan famii prei, yu go brasa a konfo dati. No go a presi. Winsi san yu vriendin bari, no go brasa en. No go brasa en. Waka miti en, seki en anu kande wan. Ma no brasa en. Want yu no sabi san de ape. Yu no sabi san de ape. Tenzij wan obiaman kon taki ai, disi a sowan sani. Dan yu mag. Ma tenzij yu e si no wan sma, kande son leisi yu kan si den man dati, den man e du wan lawlaw sani. Wan lawlaw sani den e du. Dan yu mu sabi taki, ei no, mi o go a baka even. Mi no taki law sani, prei, den lobi prei. Den lobi prei, den lobi du law, kon mi taki law sani ya. Dan yu mus de voorzichtig anga a sani dati, fu no brasa konfo zomaar. No brasa konfo zomaar. Want a konfo san yu e brasa dape kan de a wan kleine meneertje of a wan yorka. San e waka, a e du sani san sma seni en fu du. Dan yu go brasa, yu teki ala hebi poti a yu tapu. Yu ferstan? Mensen, mi e taigi un alamala grantangi, lobi nanga switi fu un tyari yesi baka gi a program A Konfo na wi sani. Lobi, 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 mi e bari odi ini a nen fu Nana, ini a nen fu Tata. Obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profeti fu profeti. Mi e bari un alamala tapu Facebook, un teki a ten fu arki tide. A program A Konfo na wi sani, san na wan Aisa. Mensen, soso lobi, soso switi, un alamala pe un de abra watra, mi e bari un alamala wan switi odi, un de a Sranan, odi, odi, Paraman, Koroman, Nikirman, Saramakaman, Sipaliwini, Dritabetje, Kowna, un alamala, Guyaba kondre, mi e bari un alamala, un brada nanga sisa, un e bari un alamala wan bigi sonde tide tapu 4 februari 2017. Mi e bari un alamala odi odi èn grantangi. Èn den wan san de tapu YouTube, un subscribe tapu a YouTube channel fu mi. Èn tapu Facebook un like het. Èn mi e si un baka tra wiki. Èn mensen, tra wiki un kan bel live kon ini a show, fu de ini a show. Èn mi wani taigi un wan sani tu. Efu un abi wan topic san un wani mi taki, un kan seni en tapu mi email of tapu Facebook. Èn dan mi o taki anga en, taki abra a tori dati san un wani taki, mensen. Èn mi e bari un odi, odi, odi. Odi, odi, grantangi, lobi fu un alamala pe un de baya. Odi, odi.